Daniel kamsanna a om Israel-te hun kal 69 i cih pen koici bangin ah kisim hiam cih leh, Israel-te Jerusalem khuapi lam dingah hong ciah kik uh BC 444 panin ah simto lehang, Topa Jesu hong sih AD 33 kum dong, a kumin ci lehang kum 483 sawt hi. A kal in ah kal 69 hi. Judah-te in ah kum a tuat uh ciangun ah amau pen kha tawh tuat uh hi. Kha en uh in ah kha tawh kum na tuat uh ahih manin kum khat in ah a ni in ci leng ni 360 nei uh hi. Tu laitaka i zat leitung buppi phial in ah i tangzat ahi calendar pen Gregorian calendar zong kici in ah, tua pen in ah ni na na zui hi. Judah-ten kha zui uh a, ahi zong tua i calendar zat pen in ah ni zui hi. Ni zui ahih manin ah kum khat in a ni in ci leng ni 365 le datama 25 maw, seh li suah seh khat om hi. Tua a seh li suah seh khat kiau kua om ahih cianga, kum li cianga khatvei February 29 ta i neih maw, a Mangten leap year ci in ah, kum li cianga khatvei ni khat a val ta i ngahna a thu pen bang hang hiam cih leh, kum khat a ni 365 le datama 25 maw, datama 25 om ahih ciang tua 25, a seh li suah seh khat li vei i gawm teh ni khat hong piang ahih cianga, kum li teh ni khat a val a ngah hi hang. Tua hi in tua tawh i tuat toh ciangin ah, BC 444 Israel-te a ciah kik uh March kha ni 5 ni pan i tuat toh teh, AD 33 kum March kha 30 ni ciang, March kha 30 ni AD 33 kum i cih pen Nisan kha 14 ni, Judah-te a ding Nisan kha 14 ni hi a, Topa Jesu a sih ni, Paisan pawi a kigo tuuno a sih ni hi. Nisan 14 ni Topa Jesu si, Nisan 16 ni Topa Jesu a thokik hi. Tua hi Nisan 14 AD 33 kum pen March kha 30 tawh kituak a, tua ni dong dena i gen BC 444 March kha ni 5 ni pan simto lehang, a ni in ah ni 173,880 om a, tua pen a kal in i tuat teh kal 69 lian hi. Lungdam ei.